barokkmuusika juurest läheme edasi barokihõngulise intervjuu juurde. Tere, Mail! Tere! No, Corelli muusik saab nüüd 27. juunil 25-aastaseks. See on üks päris hea vanus. Jah, see on barokkansambel Corelli konsort, mis jah, tõesti andis oma esimese kontserdi võiks öelda möödunud sajandil 1992 ja juuni kuus just. Ja noh, ega me need juubelid niimoodi kogu aeg ei pea silmas, et kas nüüd tingimata on, aga kui siis äkki eelmisel aasta lõpus avastasin, et jah, tõesti 25 tuleb juba, et no siis tundus ikka, et seda peaks nagu tähistama. No mis on taganud selle, et selline barokk ansambel on püsinud nii kaua pildis? See on otsusmõttes pildis. Jah, ta vist on tõesti pildis, aga mõni ole enda seda raske öelda, sest noh, kõik see asi sai alguse tegelikult juba selle laulva revolutsiooni jukkestes ärevates tuultes ja see, et minu jaoks Eesti riigi vabaks, taas vabaks saamine oli midagi nii suur ja nii ilusat. Ma tõesti ei uskunud seda, noh, ma ei osanud seda julgenud nagu loota. Ja võt kui algas siis need ärevad vabaks laulmise ajad, siis kuidagi tekkis endal ka selline tunne, et aga tahaks nüüd midagi ka ise teha. Midagi päris oma ja Eesti maist niisugust asja. Ja väga torede muusikute hulgas on tihti peale nii, et tekib üks selline sarnaselt mõtlev inimeste kogum. Kogukond? Nagu vennaskond, jah, niisugune. Ja mõtlesime, et aga proovime, et kuidas kõlab barokkmuusika, kui nüüd tõesti mängidagi barokkpillidega. Ja nii nagu, noh, umbes me kujutame ette, et need geeniused heliloojad seda omal ajal nagu kuulsid ja nägid. Ja nii me tulimegi kokku, me tegime proove, meil ei olnud noote alguses. Et ühesõnaga võib öelda, et te tulite selleks, et jääda. No, paistab nii, jah. Ja nüüd te annate juubelikontsertid ja tegelikult te pühendate need oma juubelikontsertid ka Eesti Vabariigi sünnipäevale. Just, ja see ongi selle sama mõttega, et kunagi oma lähenda sellepärast sündis, et Eesti sai vabaks, meil on oma Eesti Vabariik. Ja noh, see on isegi muusikute kingitus lihtsalt oma armsale Eesti riigile. Me käime mööda mõisaid, me käime mööda ilusaid saale. Ja võt, see on teie puhul alati, mis torkab silma, et te väga valite, kus te oma muusikat mängite. Jaa, sest et see muusika lihtsalt sobib haruldaselt hästi, eriti mõisasaalidesse. Meil on mõisaid ju palju ja Corelli konsort on need mänginud sarjas Eesti mõisad juba tuleb 19. suvi sellel sarjal. Ja me saame ligi 80 mõisa on meil juba läbi mängitud, eks ole. Aga kus te nüüd seekord kontsertid annate? Aga need juubelikontsertid, need ei ole nüüd selles Eesti mõisate sarjas. Siis ma valisin isuguse mõisa nagu Sangast ja Loss, mis on üks ääretult uhke ja suur Lõuna-Eestis asuv loss. Ja minu jaoks ta, noh, kes on nagu televiisorit vaadanud, seostab selle Downton Abbey hoonega ja kogu see aristokraatia ja see on seal nagu olemas. Ja Tallinnas ka mängite? Jaa, ja Tallinnas valisime Mustpeade maja valgesaali jälle. See on lihtsalt ka üks haruldaselt kena koht. Ta mahutab palju inimesi, nii et tulge kõik inimesed, ta mahutab ilusti ära. Ja seal on ka väga hea mängida. Me alati valime sellised ruumid, mis on nagu sobivad meie muusika esitamiseks. Sest näiteks suures kaasaegses saalis ei pääse üldse mõjule. Kas te teate, teil on üks väga kaunis amet? Sellepärast, et te rõõmustate oma muusikaga inimesi. No mis saab veel kaunim olla, kui oma tööga kellegile rõõmu teha? Jaa, ma olen seda tihti peale mõelnud, et kui teeme seal proovi, need võivad olla väsitavad. Ja sa oled nagu kehvas tuules, aga samas sa oled kogu aeg selle ilusa muusika sees ja see on tõesti kingitus. Was ich immer alle Tage meine Tochter ließen sage, geht ohne Flug vorbei. Was ich immer alle Tage meine Tochter ließen sage, geht ohne Flug vorbei, geht ohne Flug vorbei. Was ich immer alle Tage meine Tochter ließen sage, geht ohne Flug vorbei. Was ich immer alle Tage meine Tochter ließen sage, geht ohne Flug vorbei. Ohne Frucht vorbei, was ich meine Tochter sage, geht ohne Frucht.